الفاتحة. الرحمن الرحيم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. Waqala radhiyallahu anhu. Minggu yang lalu kita membicarakan masalah menuntut ilmu agama. Niatnya jangan sampai supaya diketahui orang diri kita ini alim, atau supaya bersombong-sombong, atau supaya dibesar-besarkan orang. Dan inilah penyakit yang sering datang kepada tuan guru, kiai haji, ulama. Semua itu sumbernya mulai menuntut ilmu itu jua adanya. Apabila menuntut ilmu pamulaan bahari, niatnya bujur, insya Allah jadi tuan gurunya bujur. Apabila niatnya salah, jadi tuan gurunya pun salah. Niat yang bujur ialah bahwa tidak bersombong-sombong, tidak bermegah-megah, tidak supaya dikatakan orang alim atau dikatakan orang tuan guru. Tapi kalau dari masa mulai dia menuntut ilmu, hatinya sudah tertanam ingin dikenal orang, ingin dikatakan tuan guru, ingin dikatakan kiai haji, diagungkan, dibesarkan. Semakin dia bertambah ilmu, semakin sombonglah hatinya, hingga sampai orang mengiauinya guru besar, maka hatinya pun sombong jua adanya. Ujar Sidin di sini, maka niat itulah yang paling penting. Jadi saat mulai menuntut itu yang dibetulkan. Karena akhir itu memandang permulaan. Bila permulaannya bagus, insya Allah akhirnya bagus. Bila permulaannya kada bagus, akhirnya pun kada bagus. Maka orang awam, yakni orang yang tiada menuntut ilmu, karena yang demikian itu jauh daripada kebanyakan perkara sifat yang kecelaan ini. Nah, orang yang memang mulai menuntut ilmu tidak ada niat seperti itu, insya Allah sifat-sifat kecelaan itu tidak akan ada. Dan orang yang baru menuntut ilmu fikih itu, yaitu yang dilontarkan akan dia, yakni yang menjadi sasaran bagi segala sifat yang kecelaan ini, yakni orang yang baru menuntut ilmu fikih itu kebanyakannya ia bersifat dengan kecelaan tersebut di dalam bab yang keempat ini. Nah, orang yang mengaji ilmu tidak mengenal Allah,
tidak mengenal Rasulullah, tidak mengenal sifat-sifat yang baik di dalam hati, tidak mengenal sifat-sifat yang tercela di dalam hati, lalu memulai mengaji ilmu ibadat. Semakin dia tahu dengan ibadat, semakin dia mengaku alim. Nya kada suah belajar tauhid. Semakin tahu rukun wudu, semakin merasa seorangnya alim. Semakin belajar ilmu mandi wajib, semakin merasa alim. Semakin mengaji rukun sembahyang, semakin merasa alim. Bertambah ilmu, bertambah rasa alim. Nah, berarti bertambah-tambahlah sifat kecelaan di dalam hatinya. Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pak kurikulum yang diajarkan oleh Nabi di kota Makkah Al-Mukarramah saat permulaan ayat turun sampai beberapa puluh tahun adalah sifat 20. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra ya Muhammad. Jibril menyuruh Nabi kita, baca olehmu hai kekasih Allah. Nabi menjawab, ma ana biqari, aku tidak bisa membaca. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari, aku tidak bisa membaca. Iqra ma ana biqari. 3 kali disuruh membaca, Nabi tetap pada pendirian beliau, aku tidak bisa membaca. Ini awal. Sebuah keyakinan, sebuah kemantapan hati, ma'ana biqari, aku tidak bisa membaca. Dalam kitab Risalah Al-Qushairiyah disebutkan bahwasanya ayat ini mendidik kepada kita seberataan. Bukan hanya membaca kita mengaku kada bisa. Setiap perintah dari Allah kita harus nuruti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sembahyanglah kamu. Jawabannya, ulun kada kawa sembahyang. Sembahyang, ulun kada kawa sembahyang. Sembahyang, ulun kada kawa sembahyang. Makan olehmu, ulun kada kawa makan. Makan, ulun kada kawa. Makan, ulun kada kawa. Iqra, baca, ma'ana biqari. Lalu sambungan ayat, Iqra bismi rabbik. Bacalah dengan memandang pertolongan Tuhanmu. Ketika membaca, Nabi Muhammad telah menyadari dan meyakini beliau tidak bisa membaca. Kemudian saat beliau bisa membaca, itu atas pertolongan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita kada kawa menyuapkan nasi tangan kita ini dari bawah ke atas. Nang jadi kawa ini bukan kita, Allah nang menolong. Kita kada kawa minum, amun kada Allah nang menolongi maang katakan banyak. Kita kada kawa sembahyang, amun kada Allah nang maang katakan takbir, membaca akan Allahu Akbar. Ini ujar di dalam kitab Al-Qushairiyah. Ayat Iqra bukan sekedar masalah bacaan. Bahkan setiap perintah
harus kita sadar ulun kada kawa sembahyang. Jadi jar Tuhan sembahyang kada kawa, sembahyang kada kawa. Sembahyanglah dengan memandang pertolongan Tuhanmu. Oke. Allahu Akbar. Jadi ini anugerah Allah, ini kebaikan Allah, ini rahmatnya Allah. Bukan lagi cerita diri kita, bukan lagi kisah diri kita. Kita sudah tajak mati, aku kada kawa sembahyang, aku kada kawa makan, makan ya Tuhan kada kawa. Aku kada kawa makan, makan ya Tuhan aku kada kawa. Pang begarak tangan berarti urang nang menyuapi, berarti urang nang menolongi, berarti urang nang memberi makani. Huwallazi at'ama, Allah nang memakani, Allah nang maongkosi, Allah nang menyuapi. Wallazi yut'imuni wa yasqin, Nabi Ibrahim yang bilang. Berjalan ya Tuhan, ulun kada bisa berjalan. Berjalan ya Tuhan, ulun kada bisa. Tang kawa berjalan berarti tulungi orang. Jaka kada tulungi orang kada kawa berjalan. Nah, perasaan, pemahaman sampai kepada keyakinan bahwa kita kadada kesah, maka ini dasar tauhid. 13 tahun Nabi di kota Makkah Al-Mukarramah menanamkan sifat 20 habis-habisan. U'budu rabbakum, 13 tahun sifat 20. Rasulullah yang jadi guru semakin mengajarkan sifat 20, semakin kenal dengan Allah. Semakin mengajarkan sifat 20, semakin bertambah makrifat kepada Allah. Cinta beliau, rindu beliau luar biasa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terbukti Rasulullah sangat cinta kepada Allah, sangat rindu kepada Allah. Terbukti Isra dan Mi'rajnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuhan tahu, tidak ada manusia yang lebih cinta selain Rasulullah. Tidak ada manusia yang lebih rindu kepada Allah kecuali Rasulullah. Hingga Allah kabulkan hatinya Rasulullah. Allah tampayakan dirinya, zat al-wajibil wujud, nang laisa kamitslihi, nang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Allah menampayakan, Nabi melihat Allah di alam jaga, di waktu bangun, zat Allah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Bukti beliau benar cinta, bukti beliau sempurna rindunya kepada. Tuntung tauhid, lahir daripada tauhid. Aku kada kawa beribadat, aku kada kawa berzikir, aku kada kawa apa-apa, lalu kada ada kesah. Jerulun tu napa? Kada ada kesah, mandak paget kesah. Apa nang di kesah? Tuntung sembahyang maghrib, aku kada ada kesah. Udah. Tuntung baca Quran, aku kada ada kesah. Nang tadi tu pang kesah orang. Kada kau ngesahkan diri, kada kawa. Apa nang dikesahkan? Nang dikesahkan ni apa? Keharatan menenya, kehebatan menenya, kemuliaan menenya, nangaran kesah seorang ni harat, kesah seorang mulia, kesah seorang hebat menenya kada kau ngesahkan. Nang tadi tu pang
nang jadi kawas sembahyang maghrib tu kebaikan orang kadada kebaikan seorang, nang jadi Fatihah terbaca tadi pang kebaikan orang, jadi surah terbaca tadi pang kebaikan orang, berarti ngesahkan orang, jangan ngesahkan seorang. Berarti waktu hati kita hendak mengesahkan seorang pagat, hendak mengesahkan seorang pagat. Nah, ada kita ini menuntut ilmu atau kada suah sama sekali menuntut ilmu, tupang dua kesalahan kita. Kada suah sama sekali menuntut ilmu, lalu bahari sampai wahini tak biasa mengesahkan diri. Nah, ini tak biasa. Tak biasa asik nang bungas mengesahkan kebungasannya. Maka jadi benar di kepala nih seorang bungas, seorang putih, seorang menyesenyum jangan manusia kucing gin temandak. Ini sering sudah dari anum itu yang dikesahkan tuh nang bungas, nang sugih pang kaitu juga rasanya di hati hari-hari jadi lauk pauknya, jadi makanannya, jadi pikirannya. Aku sugih, aku orang hebat, aku punya mobil, aku punya rumah mewah. Cerita itu aja yang selalu masuk dalam pikirannya. Siang malam, pagi sore, ditambah pulang menambah setrum nih. Pujian datang. Situlah penyugihnya di kampung lah. Oh, bogon oleh hidung. Kayak kolak jobek nih. Situlah asa kadada sugih pada situ. Orang kadada nang nukar mobilnya situ kawas sudah nukar mobil lo bogon oleh. Hari-hari bertambah terus kisah diri ini. Kisah nang kada beralasan mengaku diri sugih, mengesahkan diri sugih, ini kada ada alasan. Hari-hari alhamdulillah berkat belajar taungut bujur jualah aku mengesahkan diriku ni sugih menenyegerang kesugihanku. Mungut turang mulai dapat petunjuk, mulai dah dapat petunjuk. Berarti awal ayat Al-Quran sudah turun ke dalam hatinya. Iqra bismi rabbik. Semalam kesian ya Allah. Bahkan sekolah di pesantren, memiliki ilmu, bisa berpidato, baju gamis, surban, bulang jubah, tapi merasa seorang alim, seorang pintar, seorang bisa menjawab masalah bertahun-tahun itu nang diamalkan. Ada kegampangan mengaku alim, memang bujur pintar pengurangnya, dasar pintar, gurunya aja kalah saking pintarnya. Mengaku hebat, mengaku alim, rasa nih bicara rasa. Sekolah di pesantren, belajar agama, tajwidnya fasih, hafalannya lancar, Qurannya bahkan berpuluh-puluh juz nya hafal. Kayak kamu ini kan kukira beberapa juz juga hafal, juz mangga, juz alpukat. Kunol hati, oh aku alim, aku hebat, aku bisi ilmu. Oh duduk di majelis kin model anu pak alimnya tuh bang. Kakawanan pulang kebetulan nang menambah hati riget nih. Kakawanan kebetulan bungul-bungul pulang nih. Lalu bertambah penyakit hati. Nang ngaran seorangnya alim, ngaran seorangnya hebat. Kakawanan bungul-bungul. Maka pulang kakawanan ini betakun lawan seorang pulang. Masalah-masalah agama lo bertambah bahwa na unda alim na, unda hebat na. Berpuluh-puluh tahun itu kita amal. Nang sugih mengaku sugih, nang bungas mengesahkan bungas, nang alim mengesahkan alim, nang pejabat mengesahkan kebesaran dirinya dan segala macam kisah. Datang tauhid. Iqra. Jawabannya harus ma'ana biqa. Iqra
ma ana biqari. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari. Ini mudahan nang anum-anuman kayak kita ini nang hadir nang anum-anum. Mudahan jangan lagi udah ngesahakan diri. Jaga kesehatan. Kada usah jaga bentuk badan. Bentuk badan tuh nang kayak buntal. Kada apa-apa, nang penting sehat daripada nang tapi beheraan. Maka baju lalu kentat aja tak menampayakan awak. Mengaran pinggangnya halus. Yang penting sehat, nyaman beribadah. Muha nyade juga nang mikirakan muha aja nang dipikirakan. Lalakian nih kada kawa kena hirang siup. Maksudnya sakit hati. Kada hendak lalu muhani hirang. Padahal lah kita Banjarmas ya apa aja panas. Aku kan suang melihat muha ulang tuh hirang paling coklat. Paling gancang coklat. Hirang tuh ulin. Yolah. Nih nang kayak mikrofon nih hirang adalah muha manusia nang kayak ini. Kada ada. Nang ada tuh coklat. Coklat ya warna juga, nang penting sehat. Muha nih, muha sehat, tapi kepala penyakitan. Ada berguna juga. Rokok siup, iktidal takajud naik darah, sujud kedakawa, kejuramba, kepala sakit tim apa? Nang penting sehat. Kurus kalamak kada masalah bujurang. Aika melihat kalau kurus semen kayak apa kurusnya tapi sehat. Ada juga nang lamak tapi sehat. Nah lamak kah kurusnya kada masalah. Ini lelakian wah ini burit digonoli supaya beheno kentat selawar. Neng itu digonolakan juga dirandamnya lawan minyak gas karena melihat pang gatah dirandam di minyak gas bangkak. Coba pangjinya randam juga gatah sebuting ini kalau pina bangkak juga pas saya layu. Halus kah gonol kah asal kajung. Han di mapa lagi aku menyambat. Apa gunanya maaf gonol tapi kada mau. Kawa. Gonol kayak halu tapi kasing bangunan. Kada ada guna. Ini halus kayak perawit tapi pang. Akit kayang yer. Nah, halus kayak perawit aja. Sakit kayang yer. Jadi jenam bini asa belum masuk lagi. Kada perlu gonol, nang penting bangun. Ini kada supaya gonol kata pising bangunan. Ikam munnya bisi neng itu 12 meter menggaduhnya lapah. Betape salah begamis mau dilulun begamat pagat takipai maka kendaraan rantai aduh ya tak kapit kepalanya dirantai di mapa apa panjangan 12 meter menyakiti diri. Iya nah iya kan nah anum-anuman nih nah kada paham juga melelek bebinian lawan moha
supaya bebinian tuh jatuh cinta lawan ikam karena muha ikam, berarti cinta ikam tuh rendah banar. Mencari cinta dengan nilai muha saapa gerang harga cinta mun ikas muha aja supaya bebinian hendak lawan ikam, seharga apa cinta ikam itu? Ikam akan kecewa busiah muha ikam terbalik minyak lamak, hilangan cinta ikam. Mencari cinta semua dengan awak seperek, lalu orang jatuh cinta lawan ikam usia beheraan 10 bulan. Rakai muha orang beheraan 10 bulan mah ya bah. Mencari cinta dengan kekayaan, emun hatan sugih, sugih itu kededa. 1 juta hendak 2, 2 hendak 3, 3 hendak 4, 4 hendak 5, kada denang puasnya. Mun mencari cinta sekadar kekayaan, carilah cinta karena akhlak dan budi pekerti. Seorang aja bebagus-bagus akhlak ada nang hendak karena akhlak nang itu bagus, ngarannya cinta orang itu. Orang tuh berarti mencintai seorang karena akhlak. Mun mencintai seorang karena muha, saapa dah muha ni mene bintarai. Muha ni mene bahari mencurat dari komper abah nih. Komper kalau baca kebuhan pemadam cuma nangaran anak muda, HP di tangan meniga buting supaya bebinian jatuh cinta. Seharga itukah cintanya nyawa nang nyawa cari? Turuti aja orang tua bintarai, turuti aja orang tua, cintai sayangi karena akhlak. Fadhfar bidzatiddin taribat yadak. Cintai karena alamun, karena muha jatuh cinta, muha bisa berubah malam padang kadep gini gak kelihatan lagi. Ndak tuh juga nolong binian tuh ya kenapa bungas banar ya, mun karena bungas jangan. Kebetulan lah orangnya misalnya ahlaknya bagus, bungas pulang, mencintai karena ahlak, cuma kebetulan bungas. Seandainya orang nek kada denang bungasnya tapi ada nambah ahlak bagus, tetap inya mencintai. Oleh karena itu terjadilah di tahun-tahun ini keajaiban-keajaiban yang aneh. Anak muda kawin lawan nini, nini kawin lawan anak muda. Itu orang beruntung. Inya nikah asal waktu bujangan sembahyang 2 rakaat pahalanya halus. Pangkawin berapa rakaat? Lebih afdal dari 70 rakaat. Ikam ini jadi lambat kawin karena bepilih. Coba jangan bepilih. Oh mintulah guru jar. Esok guru ulun kawin lon ayam. Mbah, ada anak bepilih nih ayam ditutuinya. Belenggang ayam kesian. Bila cinta sudah melekat, tahi gigi asa coklat. Hatan beciuman, cinta sudah melekat, tahi gigi asa coklat. Ujarnya nang lalakiannya, bila cinta sudah hidup, sapah biniku asa satruk. Bini nini tuh aja di bini. Menginang sih dia. Beciuman enang si lakian ini lawan si nini. Asam hirup satruk. Cinta aneh juga tapi nyata. Nih nenek mbah bang, jangan lagi mengesahkan, suka mengesahkan diri. Udah ngesahkan orang aja. Maka dari karena itu belajar dulu sifat 20, kisah Allah, kisah Rasulullah. Jadi nyaman mengesahkan. Melihat langit kisah Allah, melihat bumi kisah Allah,
melihat anu pohon kesah Allah, melihat diri kesah Allah, yang masuk ke otak kita kesah Allah, kebesaran Allah, kepemurahan Allah, kebaikan Allah, itu nang beduhulu masuk, itu nang kita sukai. Insya Allah suatu saat jadi apapun kita selamat kada akan terdinding. Kenapa? Dasar itu hobinya sudah. Melihat langit kisah Allah, melihat diri Allahu Akbar, ma baiknya Tuhan. Ini kisah Allah aja nanti kesahakannya. Rukuk kisah Allah, i'tidal kisah Allah, sujud kisah Allah. Apalagi nanti kesahakan kehebatan diri menengnya geram. Maka sudah unda kada kawaba apa-apa, unda kada kawaba apa-apa, maksudnya unda kadada kesah. Mudahan paham, mudahan kita dipahamakanlah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ni kadada kesah, bisa kadada kesah, jadi jangan berkesah-kesah. Mun hendak berkesah juga ya nang lalu baca zikir kah, baca tasbih kah, atau tapakur kah. Nah, kisah apa gerang yang dibaca di otak sini? Ya kisah Allah. Kisah siapa gerang? Rasulullah. Kisah siapa gerang? Wali-wali Allah. Kada ada kisah seorang. Kadusa ngalih nang jarak terdekat aja nah. Murid lawan guru. Hebatnya murid karena hebatnya guru. Kan selesai. Nang jadi kita tahu sembahyang ini kan karena guru nang melajari, berarti ini ilmu paguruan bukan ilmu seorang. Kadusa jauh-jauh ke Allah Ta'ala nang taparak ini aja dulu nah. Jadi melihat kebesaran guru, melihat kehebatan guru, nang jadi beudu bisa nih mbah, ambil banyu muhadang disapu, nang jadi tahu nih, nang jadi muhadang disapu guru kalau melajari, berarti ini ilmu peguruan lain ilmu seorang. Nang jadi menggawi wudu nang kaini karena ada nur. Nur apa? Nur ilmu. Ilmu apa? Ilmu guru. Berarti ini nur guru. Berarti ini adalah kebaikan guru. Berarti ini adalah ilmu peguruan. Berarti ini adalah nurnya guru. Nah, jadi kalah wudu, tangan dibasuh, melihat, nah, kehebatan peguruan. Nah, jadi kadada kesah kehebatan diri. Iyalah, kadada. Nah, mudahan itu nang paling rendah aja. Nah, kadusa ikam nang logika aja nah. Kita main logika. Ini main logika. Ikam mene siapa? Mene abah kada? Ikam ni mene abah? Kada debisi mene. Nang ni awak kita ni kada mene kita ni nek ini mene abah. Bujur kada? Bebentuk nang ini pina bunga sepang menenya nih. Nah, semua kebaikan yang kita lakukan ini adalah kisah abah. Bujur kada? Ini logika aja, kada usah berpikiran ilmiah, pakai akal aja dulu nah. Kada usah buka kitab, kada usah buka Quran, kada usah buka hadis. Hah? Mengaji nih. Wa dzakara asma rabbih fasalla. Muntung mengaji mene siapa nih? Mene abah. Berarti nama mengaji abah. Sederhana aja. Maka pagetlah kisah mengaku seorang bisa mengaji. Oh berarti ini kebaikan abah. Ini amalan abah. Nah, hati kita sudah tahu diri ini kebaikan abah. Hati kita sudah tahu diri ini amalan abah. Bakti ngarannya lawan kuitan. Mun kada ingat lawan abah, durhaka ngarannya lawan kuitan. Nikas abah aja, kadosa ke guru, kadosa ke Rasulullah. Nang ikas abah aja, kes abah aja. Sehebat apapun kita nggak bisa melawani abah kita. Di mana kalahnya kita kadada kesah, abah kita ada kesah, habis. Kita nih kadada kesah, berarti kalah sudah. Nang ada kesah abah, selesai.
Mudahan paham. Aku nih hanya begini menerangkan, berharap kepada Allah mudahan ilmiah logika masuk ke otak ikang, lalu berikit pahamannya tuh. Nangku maksud, nangku harap diriku dan Tuhan kita bertahan jangan lagi merasa diri ini ada kesah. Itu aja judulnya, diri ini ada kesah. Kuitan kah misalnya, sadar kita ibu jura-jura ini kan ada kebaikan undan nih, kebaikan kuitan undan. Nah ke guru kah sama ke Rasulullah lah, ayo jua. Mudahan dan Tuhan memahamakan kita bertahan. Maka berasih hati akhlak. Kadang minta dipuji, bagus kalau sudah tauhid jalan. Kada sombong, bagus kalau keluaran imbah belajar tauhid, belajar tasawuf. Lalu terakhir, dan ini yang dimantapi, apa? Pikih. Behimat memantapi. Kenapa jadi pikih nang dimantapi, dianyaki, disempurnakan? Karena lorong sini pintu masuk menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Hendak beribadat, Pak. Yalah, hendak melihat kurang, hendak melihat kurang, belajar wudu. Wudu. Yalah, bangun guring. Yalah, biasanya kemana? Ke WC lah. Batis apa dulu masuk WC? Batis kiri. Nah melihat orang. Nah supaya kita kawa melihat orang lalu belajar. Nang ditakunakan gawian nurang, gawian nurang. Nah nang bisi gawian beikong bebentuk itu bukan Allah, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hendak melihat gawian orang nang beikong, nang masuk jamban tu Allah Ta'ala kah manusia kah? Manusia. Siapa dia? Sayyiduna Muhammad. Allah Ta'ala masuk jamban jar mencontohkan kepada makhluk. Dulu batis kiri, hanya batis kanan. Berarti Allah Ta'ala berbatis lebungol. Kan kayak itu. Allah Ta'ala keluar dari jamban, berduhulu batis kanan, hanyar batis kiri. Allah telah mencontohkan kepada kita, berarti bebatislah Allah. Kada. Yang kawa mencontohkan beikung, bebentuk, dialah makhluk. Makhluk mana? Allah nang memilih. Allah nang memilih. Siapa pilihannya? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Ini nang mencontohkan lawan kita batis masuk ke jamban kiri, berduhulu melihat kita kanan. Terus sejamankah kita lawan Nabi? Kada. Nang sejaman Nabi menyampaikan benar habar tadi. Ngarannya khobar mutawatir. Percaya kita Rasulullah bahwa masuk jamban kiri. Nah, supaya melihat gawian orang kiri berduhulu nih gawian orang. Nah, karena keluar jamban kanan gawian orang. Kedada lagi kisah seorang, di mana gawian itu dipraktekkan? Ya dipikih. Lalu behimat belajar pikih. Bimat, tapi sudah tuntung tauhid, sudah tuntung tasawuf, anyar belajar fikih. Oh sembahyang kayak apa yuk takbir orangnya. Nah orang jangan berpikir kayak takbir seorang. Hah? Allah kada itu takbir seorang. Ya Allah, Allah nang ditakunakan nih kan takbir orang. Ya Allah, karena hendak melihat orang. Siapa dia orang itu? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Siapa dia orang itu? Yang ngikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berhaklah kita
hati ini mengganang orang dalam bentuk Rasulullah, orang-orang saleh, guru-guru kita. Kenapa? Ini orang nang kita cangangi siang malam. Karena bila mencengangi sidin gawian kita bujur, bila kada mencengangi sidin gawian kita kada belampu. Kemana kita berkiblat? Kiblat kemana? Iya nang lalu untung besar kita punya nabi, khair nabi, sebaik-baik nabi kita yang punya. Kitab kita punya, khair kutub, sebaik-baik kita. Din agama yang kita punya, khairud duyun, sebaik-baik din agama. Apalagi jangan pusing, jangan sakit hati. Apalagi Banjarmasin, alhamdulillah majelis hendak mengetahui gawian orang itu, ikam majelis ada di mana-mana. Bopoko turun tuntung bulik bayar kada, apalagi sudah syukur. Hendak melihat akhlak orang, lihati ada, insya Allah malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, semingguan di Banjarmasin ini mencari ilmu Rasulullah ada. Asal hakun ini kada haur. Kenapa kada turun? Haur. Kenapa kada turun? Sibuk. Kenapa kada sibuk? Sibuk. Tak. Jelas paham. Nah, jadi mudah-mudahan. Lalu orang Hadramaut banyak mengarang pikir. Kenapa? Karena mereka membukakan pintu. Nah, jalan sini nyawa masuk. Jalan sini nyawa masuk. Bujur-bujur nyawa beribadat. Dengan ibadat ini nyawa melihat orang. Melihat nyawa lawan orang. Masya Allah. Malam ini jar karena ada khut Banjarmasin dan jalan Simpang 4 Pasar Lama ditutup, maka arus roda 4, roda 2, roda 3 kada beroda diarahkan ke Sultan Adam. Nah, jadi keluar nih ke kiri, amun ke kanan kada masuk juga, kecuali ke kampung Arab situ sekolah. Tapi petugas insya Allah nang maarahkan. Jadi pian giring petugas saja. Jadinya karena kalau belok ginya. Nah, ya sudah, ginya tuh memantau tuh sudah sampai ke muka sana. Jadi jangan terkejut. Kenapa jalan anda boleh ke Sungai Mesa di Tangatilah ke Pasar Lama, hendak kalabiu pulang kau udah boleh ya. Ada paham? Tutup kurang. Kenapa tutup? Acara apa? Hari ulang tahun Banjarmasin. Oh, mungkin dia mana tuh ngarannya? Di Siring lah, di Siring. Kita kasih tuan gak ya? Mbah, kan kita orang Banjarmasin juga. 42 kan ulang tahun. Jadi nyalakan lilin gonol di tengah sungai itu nah. Bimbe meniup. Tiupannya semprotan pemadam. Itu aja tuh. Jadi jamaah supaya mengerti kenapa kada ke Pasar Lama boleh itu. Bisa-bisa pian ya. Jadi memang ditutup jalan. Ulun turun tadi gerimis, tapi nyampe kalau sudah lah. Nya bilanya gerimis atau hujan malam Ahad gitu ya. Bila kada hujan malam Minggu. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah ini, nah jadi amun belajar fikih beduhulu bahayanya
tauhid belum belajar, tasawuf belum belajar. Takutannya dengan bertambah ilmu fikih bertambah pengakuan alim. Nah itu aja bahayanya. Kadang apa Pak? Kadang apa? Lalu sombong kena. Dan yaitulah yang mendatangkan bagi binasa dengan segala sebab sifat ini. Maka tilik olehmu apa yang terlebih baik yang engkau cita-cita daripada segala perbuatanmu. Bahwa engkau itu menuntut kaifiat memelihara akan diri daripada yang membinasakan inikah, dan bimbang engkau dengan membaikakan akan hatimu kah, dan membaikakan akan akhiratmu kah, atau yang terlebih baik yang engkau cita-cita itu bahwa engkau masuk bersama orang yang masuk di dalam yang membinasakan akan diri mereka itu. Apakah kita ini hendak jadi orang baik, belajar lo tauhid tasawuf fikih, atau kita umpatan orang jadi binasa lalu belajar sombong? Itu aja sudah, belajar sombong, menyombongkan diri, mengaku diri hebat. Dan engkau tuntut daripada ilmu yang menjadi sebab bagi menambah-nambah akan takabur dan ria dan hasad dan ujub, hingga binasalah engkau serta orang yang binasa. Lalu gara-gara tersalah paknya ilmu, lalu sombong, lalu hati rigat, ya kan? Nah, tauhid dulu matang-matang sifat 20 lahir dari tauhid tadi, akhlak, ya kan? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Iqra. Aku tulak haji tadilah mencoba naik ke Gunung Hira situ, kurang lebih 1,5 jam. Jadi Rasulullah itu sebelum turun ayat Iqra, Sidin itu dihina, dimusuhi. Kada diheran, Sidin kada kawa lagi memenderi orang-orang Mekah menyampaikan kebenaran, hingga hendak dibunuh. Berpikir kayak apa aja Sidin menyampaikan keadaan orang Mekah jahiliyahnya merajalela. Mencarilah Sidin satu wadah, yang wadah itu sebuah gunung yang walaupun Sidin bersembunyi di situ, Sidin kada ke dinding lawan Baitullah. Cari Sidin gunungnya ini nang bersembunyi, nang orang nih kada mengganggu, kada mahaur, tapi lawan Baitullah tetap beliatan. Terdapatlah beliau lawan Gua Hira itu. Memang 1,5 jam itu aku bemandak-mandak 2 pang malam, naik rokok di tangan, maulah ada mangga, naik sampai Uma asal lapangai dada sampai. Berpikir turun pulang. Kayak apa turunnya? Jadi pas sembahyang di situ dasar bujur, selak kecil sedikit aja. Dulu kada ada bangunan, kada ada apa, di situ Rasulullah duduk, kelihatan tembus pandang Baitullah. Jadi rindu beliau dengan Baitullah.
Cintanya beliau dengan Allah beliau nggak bisa hindari. Tapi keadaan kampung yang begitu luar biasa, mau ulu-ulu dan apa-apa Sidin, itu membuat Sidin hendak berpikir berapa hari berapa malam di situ. Sayyidatina Khadijah, istri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, waktu itu umur Nabi 40, berarti umur Siti Khadijah berapa tak? 55 yalah. Mintu kan? Selawi tahun kawin lawan Siti Khadijah. 40 kurang selawi berapa? 15. Siti Khadijah 40 tambah 15 berarti 55. 55 tahun umur Siti Khadijah kawan naik ke atas Gunung Hira untuk mengatari makanan minuman kepada suami tercinta, untuk melihat hati di beganangan lakiku ini sehat ajakah, aman ajakah, naik ke atas kadada tangga kadada napa gunung wara umur 55-an. Ayo hingga turunlah ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insan ma lam ya'lam. Nah, mudah-mudahan berkat tauhid sifat 20 hati kita selalu berkata, aku kada bisa apa-apa, aku kada bisa apa-apa. Ini barakat orang. Nah itu aja sudah. Ini nena barakat orang. Jaka kada orang kada kayak ini, amun diriku kada ada apa-apanya. Jaka kada barakat orang kada kayak ini aku. Jaka nang kesah logika tadi jatuh, jaka kada abah kada kayak ini aku. Nah kayak itu aja tah, itu logika. Kesini dululah, mari kita bertahlil seadanya untuk menghadiahi Tuan Guru Surki Mufti Kiai Haji Muhammad Sani, pendiri Al-Falah pertama, Kiai Haji Sabran Kacil, Kiai Haji Basri, dan ulama-ulama yang lain yang mereka telah mendahului kita, menunggu kedatangan kita. Mudah-mudahan mereka mendapat tambahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita menjadi orang yang berkumpul dengan mereka di dalam surganya. Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.